reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu kontribui mobiliáriu ne'ebé kompletu ba eskola sira iha territóriu nasionál, nune'e fasilita estudante sira hala'o prosesu aprendizajen ho dignu. Kestaun ne'e levanta husi deputadu bankada PD, Mariano Fernando Malik, iha plenária Parlamentu Nasionál iha segunda-feira ne'e. Tuir nia, distribuisaun mobiliáriu ba eskola sira sei mínimu tebes. Mobiliáriu iha tinan 2025 ne'e, husi eskola 902, governu foin konstrui eskola 78, signifika distribuisaun mobiliáriu foin atinje 8,5%. Tanba ne'e husu Ministériu Edukasaun atu halo planu ne'ebé di'ak, atu oinsá mak bele halo distribuisaun mobiliáriu ne'ebé kompletu ba eskola sira, hodi hala'o prosesu aprendizajen ho dignu. Durante ne'e, iha ita-nia edukasaun iha Timor-Leste, ita enfrenta hela problema rua ne'ebé maka krusiál tebetebes. Problema primeiru maka ita-nia konstrusaun infraestrutura edukasaun bázika sira komesa la'o la di'ak ona, balu aat ona, balu kondisaun la di'ak. Segundu, ita-nia distribuisaun mobiliáriu ba ita-nia eskola sira kuaze ke mínimu tebetebes. Ha'u foti kestaun ne'e iha ohin loron iha intervensaun tanba komparasaun ba intervensaun mobiliáriu iha tinan 2025 ne'e, husi eskola 902, governu foin halo 78 eskolas, em termos de distribuisaun mobiliáriu. Ne'e katak mínimu tebetebes, husi 900 e tal ne'e, foin atinje 8,6% husi totál eskola ne'ebé maka eziste iha ita-nia rain. Tanba ne'e husu Ministériu Edukasaun atu haree, halo planu ne'ebé di'ak para oinsá bele halo distribuisaun ne'ebé maka natoon, kompletu ba ita-nia eskola sira, hodi bele halo aprendizajen ne'ebé ho dignu. Deputadu ne'e mós rekoñese, Ministériu Edukasaun seidauk tau atensaun hodi aloka orsamentu ne'ebé sufisiente hodi garante infraestrutura eskola sira iha rai-laran. Tanba ne'e Ministériu tenke halo reforma urjente ba planu distribuisaun mobiliáriu, no halo reabilitasaun ba infraestrutura báziku sira, hodi kobre mandatu tinan 5 ministériu nian. Eskola iha ita-nia rain ne'e défisit tun tiha ona. Balu nia kakuluk komesa ona monu, balu nia di'ak-lolon komesa ona rahun, i Ministériu Edukasaun seidauk tau atensaun másimu hodi aloka orsamentu ne'ebé maka boot hodi garante infraestrutura ne'e di'ak, para bele garante ensinu ida ne'ebé maka di'ak iha ita-nia rain. Tanba se infraestrutura no mobiliáriu ne'e mak la garantidu, para mais ita ko'alia kona-ba ensinu ne'ebé maka ho kualidade. Ministériu Edukasaun atu halo reforma urjente ba planu distribuisaun mobiliáriu. Presiza halo planu multi-year. Para presiza atu kria planu distribuisaun mobiliáriu ne'ebé mak ambisiozu ba tinan naruk ninian. Para ita-nia distribuisaun ne'e labele kada tinan ita halo distribuisaun, maibé tinan 5 ita halo distribuisaun mobiliáriu dala ida ba iha eskola 824, husi 78 ne'ebé maka Ministériu halo ona distribuisaun mobiliáriu ba. Presiza aumenta ka aloka orsamentu boot para bele aselera prosesu akizisaun ba distribuisaun ohin ha'u temi ne'e. Ita mós presiza tau ne'e sai prioridade nasionál ba reabilitasaun infraestrutura báziku sira, husi númeru ida ohin 902 ne'e, para bele kobre ba to'o iha tinan 5 mandatu Ministériu Edukasaun nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.